One, two, y'all. Yeah, check it out, y'all. The percussion's in the house, y'all. Hocus pocus in the house, y'all. Yeah, yeah. J'suis tombé sur un vieux clip de Grand Master Flash. Hey, t'as vu ce type? Et ça dégaine de base. Là, j'ai décidé, son style m'a fusillé. Ça fait comme le keuf des YMCA, à base de cuir serré, à l'époque banale. Et des bottes comme celle de Francis Lalanne. J'sais que c'est un classique, mais commentaire. Si c'est ça nos origines vestimentaires, pas que, regarde ce qu'on porte dans les clips. En fait nos sables sont toujours aussi chic. Les diamants énormes sur les lobes, les aspects ont oublié leur robe. J'suis pas convaincu, mais au moins ça évolue. Un peu plus que les perfectos et leur tête venue. J'me dis qu'avec nos styles ridicules, dans 10 ans, risque de se marrer quand on se reverra avec du cul. Les diamants énormes sur les lobes, les aspects ont oublié leur robe. Les baskets et les casquettes, j'crois que ça se passe plutôt dans la tête. Les sables extra large, j'ai dit extra large. Les dollars comme seul objectif, c'est juste un exposition. C'est bon? Hyper bon.